Николай Денисович Неустроев 1895 сыллаахха ахсынньы 15 күнүгэр Байаҕантай улууһун Төрдүс Байаҕантай нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Дьоно Уоттаах диэн сиргэ кыстыктаахтара, Былдьаһыктаах диэн сиргэ сайылыктаахтара. Аҕата Неустроев Денис Петрович Таатта улууһун сис баайдарын ороһуоттарын удьуордара. Өксөкүлээх Өлөксөй ыкса чугас доҕоро, киирбит-тахсыбыт сытыы-хотуу киһи этэ. Кини Байаҕаттан аатырбыт олоҥхоһут, кулубалыы сылдьыбыт Слепцов Петр Михайлович кыыһын Слепцова Ксения Петровнаны ойох ылбыта. Ксения Петровна бииргэ төрөөбүттэрэ Михаил Петрович Слепцов, Оторооп Василий Петрович Слепцов саха интеллигенциятын чаҕылхай дьонноро этэ. Төрөппүттэрэ үөрэҕэ суохтара, бэл, оҕолорун метрикатыгар сатаан илии баттаабатахтара. Кини ыал соҕотох уола уонна бастакы оҕото этэ, онон дьоно олус таптаан уонна маанылаан ииппиттэрэ. Кыракый Коля 9 сааһыгар кистэлэҥ сүбэһит Маслов аатынан Байаҕантааҕы алын сүһэх училищеҕа үөрэнэ киирбитэ. Манна Епильдефор Михайлович Егасов, Ольга Алексеевна Монастырева, Матвей Васильевич Надеин диэн нуучча дьоно үлэлээбиттэрэ. 15 сааһыгар 1910 сыллаахха Дьокуускай куораттааҕы түөрт кылаастаах училищеҕа орто үөрэххэ үс сыл үөрэммитэ. Манна үөрэнэ сылдьан 1912 сыллаахха нэдиэлэҕэ биирдэ тахсар илиинэн суруллар «Юность» сурунаалга редактордаабыта. 1913 сыллаахха ити сурунаалга Максим Аммосов, Платон Ойуунскай үгэстик суруйан кытталлара. Денисович балта Анна Денисовна Неустроева саха дьахталларын бастакы суруйааччы, тылбаасчыт, фольклорист. Анна Денисовна убайын туһунан ахтыытыттан: Кини кинигэни куруук ааҕара, ордук нуучча улуу суруйааччыларын Пушкин, Лермонтов, Гоголь, Толстой, Чехов уонна Некрасов кинигэлэрин таптаан ааҕара. Кини ити суруйааччылар кинигэлэрин, хартыыналарын биһиэхэ көрдөрөр буолара уонна тус-туспа араартаан кэпсиирэ. Мэтириэттэрин кинигэттэн эмиэ көрдөрөрө. Оннооҕор биһиги ийэбит Ксения Петровна үөрэҕэ суох эрээри, ол убайым Николай кинигэтиттэн көрдөҕүнэ, кэнники атын да уруут көрбөтөх кинигэлэригэр ити этиллибит суруйааччылары мэтириэттэрин көрдөҕүнэ чуо билэр буолара. Николай Денисович уус-уран суруйуунан 1912 сылтан дьарыгырбыта. Бастакы айымньыта 1915 сыллаахха Дьокуускайга кылгас кэмҥэ тахса сылдьыбыт «Ленские волны» диэн демократическай сурунаалга бэчээттэммитэ. Онно кини «Бельскэй» диэн илии баттаан нууччалыы «Улусные картинки» диэн очерканы таһаарбыта. 1915 сыллаахха «Дьиикэй олох» диэн бастакы кэпсээнин суруйбута. Ити кэпсээнэ «Сибирские огни» диэн сурунаалга бэчээттэммитэ. Айымньылара «Чолбон», «Кыһыл ыллык» сурунаалларга, «Кыым» хаһыакка бэчээттэммиттэрэ. 1916 сыллаахха Гоголь «Ревизор», 1926 сыллаахха Пушкин, Борис Годунов диэн айымньыларын сахалыы тылбаастаабыта. 1919 сыллаахха Неустроев Байаҕантай улууһун комиссарынан үлэлээбитэ. Онтон улуус ревкомугар бэрэссэдээтэллээбитэ. 1922 сылтан 1924 сылларга дылы Уолба оскуолатыгар учууталлаабыта. Учууталлыыр кэмигэр «Саха кэскилэ» диэн научнай-чинчийэр общество үлэтигэр кыттан Андросованы кытта фольклору үөрэппитэ. Кинилэр иккиэн тыһыынчаттан тахса таабырыны хомуйан институт фольклоругар биэрбиттэрэ. 1925 1926 сыллаахтарга Дьокуускайга киирэн «Хозяйство Якутии» диэн сурунаалга редакциятыгар секретарынан үлэлээбитэ. Сэбиэттэр бүтүн Саха сиринээҕи төрдүс съезтэригэр делегатынан сылдьыбыта. 1927 сыллаахха Москваҕа Брюсов аатынан литературнай институтка саха суруйааччыларыттан бастакытынан үөрэнэ барбыта. 1928 сыллаахха ыалдьан ситэ үөрэммэккэ олоҕун тиһэх күннэригэр диэри Дьокуускайга олорбута. 1926 сыллаахха тиэтэйбит Кукаакы кулууба таар комедияларга «Якутские комедии» диэн аатынан тахсыбыта. 1920 сыллаахха «Куһаҕан тыын» комедията туспа кинигэнэн тахсыбыта. Неустроев айымньылара Саха театрын сайдыырыгар хас да көлүөнэ артыыстар профессиональнай мастарыстыбалара үҥүүтүгэр улахан оруолламмыттара. Неустроев айымньыларын бэчээттээн таһаарыыта кини олоҕун айар үлэтин норуокка билиһиннэриигэ суруйааччы сиэн балта бииргэ төрөөбүт балтын Федора Денисовна төрөппүт, онтон кини өлбүтүн кэннэ балта Анна Денисовна ииппит кыыһа үлэ, тыыл ветерана Неустроева үгүс сырыытын бүтүн олоҕун биэрбитэ. Акулина Михайловна таайын илиинэн суруйууларын, тус бэйэтэ тута сылдьыбыт малларын, күндү экспонаттарын харыстаан өр сыл устата илдьэ сылдьыбыт сылдьан баран архивка уонна музейдарга туттарбыт улахан өҥөлөөх. Суруйааччы хаалларбыт баай литературнай нэһилиэстибэтин Үөрэтиигэ, сырдатыыга, тарҕатыыга литературовед Васильев Дьагырскай улахан үлэни оҥорбута. 1995 сыллаахха төрөөбүт сирбэр тапталлаах дьоммор, 2000 сыллаахха тимир дьон оҕолоро, 2005-2006 сыллаахха икки туомнаах айымньыларын хомуйан бэчээккэ таһаартарбыта. Неустроев архыыбыгар 1917-1924 сыллаахха суруллубут Саха сирин туһунан 36 корреспонденция, заметка, ыстатыйа баар. Ол иһигэр музейы тэрийэн тэрийии туһунан, сэрии уонна сахалар, Биһиги ханна баран иһэбитий? Церковнай-приходской оскуолалар туруктара, саха дьахтара уонна кини олоххо оруола, сахалар кылаассабай охсууларын салҕаныыта, саха уобалаһыгар тумустар балаһыанньалара, үлэтэ суохтар балаһыанньалара, К вопросу о национальном возрождении якутов, Якуты и медицина, Вымирают ли якуты, К вопросу об изучении якутского края, Черновые наброски по вопросам семьи и брака уонна да атыттар. Неустроев 1929 сыллаахха от ыйын 21 күнүгэр 34 сааһын туолбакка сылдьан сэллик ыарыыттан Дьокуускай куоракка өлбүтэ. Суруйааччы төрөөбүт улууһугар Тааттаҕа аатын үйэтитиигэ элбэх үлэ ыытыллыбыта. Ытык Күөлгэ монументальнай памятник туруоруллубута. Уус Таатта орто оскуолата кини аатын сүгэр. Дьокуускайга Ытык Күөлгэ кини аатынан уулуссалар бааллар. Неустроев төрөөбүт норуотугар, дойдутугар үйэ-саас тухары сууруллубат үтүөнү хаалларбыта. Ол кини аптаах тыллаах, сүрэхтэн сүппэт суруйуулалара буолаллар. Кини өйө-санаата, төрөөбүт дойдутугар, норуотугар сыһыана айымньыларыгар көстөр.